Danki pa keda ku nos. Laga nos pasa mesora pa nos informenan for di Boneiru. Na Boneiru, for di diesinku di novèmber 2021 te ku 28 di novèmber 2021 ta hasi investigashon di keho ku hendenan ta keda kuné durante hopi tempu despues ku nan tabatin Covid 19. Dòkter Loes Jaspers di EPB ta splika. Ja, long covid, dat zijn langdurige klachten die mensen houden nadat ze een besmetting hebben gehad met het coronavirus. En die klachten kunnen soms weken of maanden nog aanwezig zijn bij mensen en ze kunnen daar heel veel last van hebben in hun dagelijks leven. En we willen daar graag onderzoek naar doen op Bonaire, omdat dat nog niet eerder is gedaan. En omdat we graag willen weten hoeveel mensen last hebben van dit soort klachten na een infectie. En ook wat voor klachten ze dan precies hebben en wie er meer risico lopen. Is er een overzicht van wat voor soort klachten er zijn? Ja, dat zijn allerlei soorten klachten. Dat gaat van vermoeidheid, duizeligheid, spierzwakte, vergeetachtigheid, hoofdpijn. Dus eigenlijk van allerlei klachten kunnen daar nog van overblijven. Wat betreft de deelname, hoe worden deze mensen gekozen? Deze mensen komen uit onze bron- en contactonderzoek natuurlijk naar voren. En wij benaderen ze in principe via WhatsApp. Dus als u een berichtje krijgt van publieke gezondheid, schrik dan niet. Wij gaan u dan ook benaderen voor een telefonisch interview. En stel je voor, zijn de mensen die niet gebeld worden, maar ze willen toch meedoen. Is dit mogelijk? Ja, het zou kunnen dat u niet gebeld wordt, want we kunnen niet iedereen bellen. Hè. Op Bonaire zijn sinds de afgelopen anderhalf jaar meer dan 2300 cases van corona. En we gaan er ongeveer 600 interviewen. Dus ongeveer 1 op de 4. Als er mensen nou niet door ons gebeld zijn en ze willen toch meedoen, dan kunnen ze vanaf maandag 30 november bellen met de callcenter 0800 0800 om zich aan te melden. En dan krijgen ze een link om de vragenlijst in te vullen. Di akuerdo ku señor Arthur Sealy, ta sobra sèn riba presupuesto pa motibu ku no ta ehekutá tur proyekto i den fin di aña ke aselerá e proyektonan pa buska manera pa usa e sèn. Ku hopi bia bo ta bo ta ripará tur bes den fin di aña tin hopi sèn ta sobra ta bini ku proyekto i e proyektonan ta nan ta aselerá e proyektonan pa e sèn pa nan usa e sèn. Pero e punto ta ku ora bo traha un presupuesto bo tin ku presupuestá ki bo ta bai hasi, kuantu sèn bo tin mester, ki ta e proyektonan ku bo ta bini kuné. Pero aparentemente no ta ehekutá e proyektonan ei. I no ta tira falta tampoko riba esunnan ku a presupuestá i ku no ta hasié. Pues i bo por a mira den e presupuesto pa binti 22 ku a konsehalnan a trese dilanti ku e presupuesto no ta kla, e ta mankaron, no por trese pa na votashon. I tabata tin dos konsehal di e ku ta ku ta sostené e koalishon i e kolegio ehekutivo a bisa ku nan no por bai di akuerdo ku e presupuesto aki mirando ku no tin kontesta, mirando ku no a trat'é bon ainda, mirando ku falta e e e akuerdo di di tres direktorado i pero tog a lo largo ku tur e fanfara ei ta bai di akuerdo pa bin den den reunion i den reunion Partido Demokrat a bini ku amienda i e amiendanan ta bisa no nos ta manda nan pa CFT, CFT ta bisa ta oke ku e amiendanan no ta problema ayera ta bini votashon di presupuesto kiko ta sosode señor Shinashu Lider di MPB ta pidi gezaghebber, presidente di e konseho, pa tene un pa deliberá sinku minuto pa suspendé reunion i òf pa suspendé un ratu pa bai deliberá. Gezaghebber ta puntra kuantu minuto bo mester. E ta bisa sinku minuto, e kos ta dura mas ku kuarenta minuto. I kiko ta sosodé? Bo ta mira e konsekuensia di esei kaminda ku señor Sinashu ta bisa, oke, nos ta bai Trata e presupuesto, e amiendanan, pero no tin deliberacion, no no ke tin debate den e Conseho Insular y e ta bisa solamente dos minuut p'e nan presenta nan amienda. Señor Clark ta ta bisa cu no, ta aki den mester tin debate riba e presupuesto, cu e presupuesto cu nos sa cu tin e problema cune, e ta bisa ok, ban di dos, ban dos tanda, tres cu di dos, e ta referi na carta di di representante di Reino cu a yega di hala orea di e miembronan comision of conseho insular cu mester tin debate y di di niun caminda ta sali señor Silberi. Ta bisa ok, laga nos tene dos tanda di tres minuut, kada un tanda di tres minuut. Pero ya, ora ku yega asina leu, ta Partido Democraat so ta papia, e koalishon no ta hasi uso di derecho di papia, un no tin, un no tin debate, no tin nada, i e e tipo di kosnan ei kaminda ku presupuesto ta e poder mas grandi di Konseho Insular pa kontrolá e gobièrnu, pasobra sin sèn bo no por goberná, ta laga e asuntu aki bai i ta bai ku e e presupuesto mankaron. Señor Sealy a bisa ku su pensamentu ta ku e Kolegio Ehekutivo, sostené pa koalishon, a skohe abiertamente pa e klase kapital, miéntras ku e pueblo ta keda un banda. Mi pensamentu ta ku e E gobièrnu òf e kolegio ehekutivo aki sostené pa e koalishon a skohe abiertamente pa e klase di kapital, hendenan ku tin sèn, hendenan ku tin poder i e pueblo mes ta keda un banda. I bo ta haña ku e amienda ku a aseptá no tabata por otro pasobra ta a presentá for e tempu ya. Señor Shinashu a presenta pa sen pa opcentennan bai pa e pa e agrupacionnan, pues nan no por a keda sin sin vota contra. Aynan bo ta mira e e discrepancia cu pa pa nos si, pa bo no. Y ora cu a yega na amienda, na otro amienda, señor señor Kroon, deputado Kroon ta zwaai cu un papel di di karta di CFT i señor Clark Abraham ta mustra e bon kla tende un un moshon no ta asina importante un amienda tin mas peso pues bo mester hinka e asuntu di tienda pa konsumidó den den bo presupuesto pa pone esei kla i no bisa ku bo ta deliberá ku bo ta bai hasi algu tin kosnan ku no ta konosí ainda i nos a mira ku e deputado ku ta señora Den Heyer sintá manera bombokati den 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 sala ku no a bin bin kontestá, no a bin presentá i bo ta haña ku e kos aki no ta bon. Bo no tin responsabilisá bo idea. Si bo no ta di akuerdo ku tienda di di tienda di konsumidó bo no E ambtenarnan ku ta trata riba e supsidio no ta kla ainda. Dus Bestuurscollege ta disidí riba su mes ku no ta duna supsidio òf ta kòrta den supsidio. Pero bin splika kiko a bai robes ku tienda di konsumidó. Awor ki nos tin solamente idea di e presidente señora Davelaar kon la trese dilanti kiko pasa kon e kos ta bai i gobièrnu mes no ta duna kontesta, no ta responsabilisá su maneho. Por ta tienda di consumidor ta un un mess, un un cos cu no ta sirbi, un cos cu no ta tene su mes na regla, pero nos no sa. Pero awor aki ta keda solamente e parti cu no ke duna nan subsidio y ta vota contra. Pues mi no sa kico ta bay pasa, pero pa mi ta cla cu no ta scoge pa banda di pueblo, ta scoge pa banda di capital, turismo, cu un persona cu nos tur sa cu ta lider di un partido politico na Curaçao, i tambe ku e hotelnan, ku e e e e agrupashonnan elitario ei, e e hotel ku no tin no tin nada malo bai pero tin un multa ta kologa riba su kabes, pero e asuntu di santu ya sa a pasa san zand erover. Dus bo ta mira ku e a a tuma un desishon ku nos ta skuepe parti kapital. Señor Robbie Beukenboom di partido FSP ta trece su punto di bista dilanti pa loke ta trata e problema cu a surgi pa cu Chogogo Dive and Beach Resort Bonaire. E ta indica cu un punto dos miyon ta hopi pa un hotel cu no a habri, pero ley t'ey pa un y tur. Mi ke bisa ku asta e hotel aki ta bai bira un hotel asina yamá all inclusive. Hotel all inclusive no ta ta tui ta baha doshen turista na aeropuerto, nan ta un bus den mes un kompania ta wara nan, nan ta subi den e bus ei ku nan shofer, ku ora e yega e mester bai maleta e mester traha front desk tambe, e ta yega ta baha e nan, e nan ta denter den pa un siman, dos siman, dies dia, djei nan ta sali despues e dos siman ei bole denter mes un bus ei. Bai direccion aeropuerto, masha bruin si bunita no, nos color, cu ora nos regular nos por drenta discoteca, no na trabou, no na mundo na pareu no. Anto na un momento dado bo ta bisa hende no ta sali pafó, hende ta come na nun restaurant, hende ta coge nun taxi, hende ta bai den playa cumpra ni un t-shirt, nada nada, ta den e cuater murayanan den hotel e ta keda. Ruba y hopi parti di mundo cu a mi industria turistico ta mucho mas grandi cu nos. Pa fo'i gobierno anterior Aruba a bisa ke no ke mas hotel di all inclusive. E no ke nan mas. Loke tin, en pokito nan permit mas, pero nobo e no ke nun hotel all inclusive, all inclusive mas, pasobra e no ta kumini e isla di Aruba. E no ta kumini e Rubiano. E bolo no ta wordo parti pa mas hende den sociedad, den comunidad. E ta bay direccion di hopi bia tour operatornan so. Anto e tour operatornan nan meta doño tur ko, nan ta mey doño avion, nan meta doño hotel, nan ta mey tur ko. Ke men un momento dado bo ta puntra bo mes dikon bo ta un gobierno ku ta bay den direccion di esun ku tin, anto esunnan ku no tin bo ta mira ku nan ta sin defensa. Anto ori nos si no ta acepta esey. Nos a bisa ku lei mester pa unu, lei mester pa tur. Nos ta haña 1.2 mion hopi sèn, klaru, pa un hotel ku no abri ainda, nos ni mester bisa esei. Pero normal den tipo di proyektonan aki bo tin loke nan ta yama mer, ta un milieueffectenrapportage. Bo tin ku hasi e e estudio di e efekto riba e medio ambiente promé ku bo ehekutá e proyekto. Awor ki nos ta Ehekutá e proyekto, anto kaba nos ta kuri trae papelnan. Anto bo ta mira, por ehèmpel, kon niun hende na Boneiru ke ku pidi un pèrmit pa traha un waf no ta ñe. Bo ta mira kon, por ehèmpel, waf di Carlos Beach Bar tin tantu aña pará, segun mi su papelnan keda kla, pero entre tantu ku e papelnan keda kla e sakanan ku nan a klaba tres, kuater, sinku aña pasá a putri si. Ke men di, bo ta mira e ora ku empresarionan lokal ta wòrdu frená, anto esunnan ku no ta lokal sí ta haña lus bèrdè pa pa dal bai. Mi no ta bisa ku mester wanta e desaroyo, mi no ta bisa ku mester stroba proyektonan, mi ta dis bisa ku mester tene kuenta ku e balansa entre bo medio ambiente i bo i bo desaroyo i tambe bo mester tene kuenta ku bo lei no por ta Merka sí, Rusia no. Riba e pregunta haci na señor Robby Beukenboom cu su partido, si su partido ta cla pa loke ta bira e proximo eleccion y cu su partido ta bay participa den e proximo eleccion, señor Beukenboom a contesta lo siguiente. Bueno, manera mi a bisa ta na varios otro otro stacion, mi a sinta mira. No, mi a para mira na Rincon. Despues mi a sinta mira na playa. De laatste ke mi hasta disidí drumi den un hamaka pa mi mira, pero ora mi mira e desaster ke esunnan ku a pretendé otro ta hasiendo, e ta buta ku apesar ku bo kabei ku bo barba ta blanku, tòg bo no por laga bo pueblo bai den e direkshon ke ta bai. Anto mi ta papia di prinsipalmente nos yunan di tera. Yu di tera no ke men boneriano. Yu di tera ta un rubiano, Yu tera ta un yu Kòrsou, yu tera ta un di Isla Riba tambe. Esun ku lami bisa asina aki ku ta kome funchi ku piská, esun ku ta dal un tutu, esun ku ora un tumba sona e muzik ta shiring'é un tiki. Unu, nos latinonan, mira kon deskuidá. No mas ku ayera mi ta papia ku un latino kuantu un kamin di krus pa yega na nashonalidat hulandes. De fakto Hulanda ta bisiando via su lei ku su reglanan ku mi no ta duna niun hende ku no ta nase hulandes, mi ta duna e mi nashonalidat mas. Nan ta kuida nan nashonalidat manera un klòmpi oro, kual ku bo mira lei internashonal nan ta manera diskriminashon. Ke men, ora ku nos mira e desaroyonan aki bon i tin muchu mas, ku nos mira e desaroyonan mundial rondó di transporte di konteiner por ehèmpel, kon preisnan di konteiner ta subiendo, laga e nan ku ta importá klapchi pa bende fin aña konta bo kiko e preis di un konteiner klapchi a bira. Mi ta papia di e klapchi. Su transporte so. Awero e ta cuminda, awero e ta material di construccion, awero e ta tur otro cos cu nos cu un sueldo, la mi a despensa mi palabra, miserabel na Boneiru aki, tin cu bay biba. Anto mi ta puntra mi mes, unda e defensa ta pa e hendenan aki? Kiko e gobierno, kiko e mayoria den parlamento, Eilandsraad, of oposicion den Eilandsraad ta haciendo? Ero e ta bisa wel cu mi ta sinti mi bon di salud. Mi a kaba sali dòkter, mi a kaba bai laboratorio, nan ta bisa mi mi ta bon di salú. Anterior mi ta bisa wèl, esunnan ku no gusta mi, esunnan ku no solamente nan ta vota pa mi, pero di un òf otro manera mi molestiá nan basta den mi bida polítiko, no tabata intenshon, mi ta bisa nan wèl nan tene hopi pasenshi ku Robby Beukeboom pasobra mi ta bai e próksimo elekshon. E otronan ku ta mi amigu, ku gusta mi, ku por tantu a vota pa mi tòg, pero tòg nos ta like otro, mi tin ku bisa nan ku tin hopi tempu pa nos ta den kompania di otro i tin hopi tempu i kaminda ku ami lo ta nan bos, ami lo ta nan wowo, ami lo ta nan representante. Pues e elekshon ku ta bini aki, ku Dios su poder, falta un aña i piku mas, salú ta pinta bon, ku tur ku sosten di otronan ku lo tin ku bai ku nos riba lista, nos ta e próksimo elekshon. Tourism Corporation Bonaire i Bonaire International Airport, den kooperashon ku Entidat Públiko Boneiru, a firma un Memorandum of Understanding i un akuerdo di kooperashon konhunto. Señor Miles Mercera, CEO di TCB ta splika. Bon, mi ta kere siman aki ta un logro importante trobe pa sector di turismo, no solamente cu OLB pero tambe bia, pero tambe hunto cu Bonhata, sector priva. Nos yega na un acuerdo caminda con ta bay fiha nos posicion pa cu maneho di desaroyo di air service den futuro. Tres aspecto importante nos menos papia riba desaroyo di airlift pa Boneiru ta, hopi pregunta tin di con avion ta bin di JFK, di con no un di Panama, di con no un di Colombia, di ki dia nos haña avion di tal y tal caminda. Tur esakinan ta preguntanan di sektor pero tambe di e konsumidó i bishitante ku ta puntra nos kon pa hasi Boneiru mas aksesibel. P'esei mi ta kere un maneranan importante ta pa nos por join forces huntu pa nos tin e mesun meta i e mesun un mira kon ta bai atendé ku desaroyo di vuelonan adishonal den futuro i vuelonan nobo den futuro. Pero di dos aspekto importante ta kon ta bai invertí tambe pa mantené loke ku nos tin. Fásil ta pa papia riba, por ehèmpel, si nos ke buelonan di tal kaminda nobo, pero buelonan eksistente tambe ta importante pa nos por yega tambe na mantenshon di loke ku nos tin awor aki for di Europa i for di Merka promé ku nos papia riba ampliashon. I tres aspekto tambe ta importante den e MOU ku nos a firma huntu ta Fiha tambe e enfoke, unda ta bai enfoká, kon ta bai invertí huntu, pero tambe mas importante ken ta responsabel pa kiko, anto kon ta bai komuniká esaki ku stakeholdersnan, ku den nos kuater, pero tambe ku komunidat. Nos a kuminsá tambe duna un reporte, un loke nos a bisa raportá riba kantidat di bishitantenan ku ta bini por ehèmpel via aeropuerto, kuantu nan ta keda, unda nan ta kedando, tur esakinan atrobe ta dor di krea sinergia entre e partnersnan eksistente. Nos por logra esaki. Anto hende por ta bisa den, por ehèmpel, kon bin tambe bon hata. Bon hata ta importante pasobra na final di dia, ora nos papia riba ku nos ke un buelo adishonal, por ehèmpel, for di Canada, un merkado ku ta importante i nobo pa Boneiru, ku ta tin buelo den pasado ku a stòp, si nos ke bini ku e buelo ei bèk, kon ta bèsa esaki? I nos por pone ku e buelo aki ta bini den un temporada ku nos tin kamber disponibel. I nan atrobe, bon hata tin un ròl importante pa duna nos e data nesesario pa nos wak Ki temporada di aña, ki ora ki aña nos por bini ku e buelonan aki pasobra nos tin kambernan pa duna kontenido na e buelo aki. I esaki loke nos ta yama ta un kuadro di kolaborashon entre e stakeholdernan eksistente, do TCB tin un ròl, pero tambe konhuntamente ku aeropuerto, gobièrnu, pero tambe Bonhata, nos ta bai enkaminá i sigui enkaminá e proseso di loke nos ta yama e Route Development Committee ku ya a instalá, pero awor ke yega na akuerdonan mas estrecho di kon ta bai traha den futuro. E meta prinsipal tras di e Memory of Understanding aki? Bon, e meta prinsipal ta unu, kolaborashon, krea efisiensia anto tambe enfoká riba un vishon komun riba maneho di air service pa Boneiru. Señora Susan Willems ku ta manager di Plenchi di Trabou ta duna un bista kon e aktividat Speed Meet ku a keda organisá resientemente a bai i ta hasi un yamada na esnan ku no a haña chèns pa bishitá e Speed Meet i tin gana di traha pa tuma kontakto ku Plenchi di Trabou. E tabata un dia tremendo, un dia estupendo. Nos ta mira bek na un dia kaminda tabata tin 22 kompanianan ku ta operá den e área turístiko ku tabata en buska di personal. Tur kompania tabata tei presente ku dos persona, hopi be un general manager òf un persona di HR. Anto banda di esei tambe hopi buskadónan di trabou ku a prepará nan mes pa bin riba e dia aki. Dus mi por bisa ku tabata un dia hopi speshal, algu hopi bunita pa Boneiru ku den kolaborashon nos ta buskando e match mas sublime pa e sektor. Kon a bai ku e matchnan? Si ta importante pa hendenan sa sigur esnan kaña trabou Einan mes. Exacto. Hopi bunita bunita ta cu seis persona a wordo tuma den servicio mesora cu a tende na e momento ey nos ke dal bay cu bo bo ta contrata. Anto 37 tweede gesprekkennan a wordo planea cu ainda e siman aki ta tuma lugar. Y pa loke ta e hendenan so no sa cu Speed Meet pa e aña aki mi ta kere dificil por organisa uno atrobe pero si tin hendenan cu no por a yega na e Speed Meet ey Tin oportunidat ainda ku nan por sigui solisitá? Sí, ainda tin trabou sufisiente. Kier men si dia 11 di novèmber, djaweps, bo no por tabata t'ei presente, ainda bo ta bon bini na plenchi di trabou pa pasa libremente, anto indiká ku bo ta motivá pa traha den e área aki. I den e kas aki, ke tu bai ta horeka? Horeca turismo, sigur sigur. Nos tin trabou suficiente na hotelnan, na restaurantnan, tambe den e parti facilitario, ke men e e housekeeping ku ta hasi limpiesa, e persona den security, tambe tin trabou suficiente, tambe pa e office managersnan ku ta den frontline, den kontakto ku e turistanan, tambe ta bon bini pa hasi nan aplikashon. Mi ta kere tòg un pregunta difícil paso pueblo ta pendiente p'e tin un bista kaba pa otro aña Ki dia lo por tin un speed meet atrobe? Sí, e pensamentonan sigur ta caluroso pa ricibi esaki, anto nos ta preparando caba pa pone pensamentonan pa pone un un momento mas pa e sector aki, pero tambe pa e otro sectornan. Señor Miles Mercera, ceo di TCB ta bisa cu nan ta sumamente contento cu e colaboracion entre e stakeholdersnan cu a traha hunto pa habri e sector di turismo y crea un oportunidad. Señor Mercera ta amplia. Bon, por lo general nos ta bisa ku nos ta kontentu ku e kolaborashon na promé lugá entre stakeholdernan, Bonhata, pero tambe Plenchi pa Trabou i TCB ku a traha huntu pa habri e sektor di turismo pa krea un oportunidat pa talentonan lokal risibí i haña informashon tokante un trabou den futuro. I tambe nos ta un banda bunita pa mira tambe ku ta tin hopi tambe talentonan lokal ku a partisipá pero ku a logra haña trabou mesora. Por ehempel na Harbor Village mes mi sa ku nan a tuma dos persona na trabou, mi sa tambe di Plaza, tambe n'e casino ku tambe tuma hende na trabou mesora. Pasobra tabata tin un demanda pa tin mas hende pa tra. Pero tambe pa nos a realisa tambe ku e plataformanan aki no ta un bia bo tin ku hasié. Bo tin ku hasié vários bia durante e aña i kisas na tambe na diferente lugá, sitionan na Boneiru pa hasié aun mas aksesibel. Pasobra un kos tambe ku nos a realisá nos mes ta ku Unu ta, nos tin ku traha hopi duru pa nos por stimulá yu teranan pa bin traha den turismo. Dos tambe, e nivel di desempleo ta basta abou, ta nifiká ku no tin hopi hende ku ta sinta warda, hopi hende tin trabou kaba, dus tin e loke ku demanda ta pidi di sektor di kantidat di kupo di trabou ku mester sigur pa fin di aña aki i pa mart otro aña, no tin sufisiente hende disponibel na Boneiru pa traha. I ta p'esei e tipo di speedmeetnan aki ta importante pa nos por krea un inventario riba kantu hende di bèrdat tin mester un trabou, kiko nan falta, anto kon nos por duna esaki. Tin un bista kaba ki dia, den e kaso aki lo bira otro aña, lo bai ta e promé speedmeet bèk atrobe? Bon, esaki mi ta kere konhuntamente ku stakeholdernan nos ta bezig ta palabrá esaki i nos lo evaluá esaki pa futuro i nos lo anunsiá, pero awor aki nos no tin un fecha nobo ainda. Y televidente oyente boso atencion pa e cifranan di Covid 19 pa awe, 16 di november 2021. Tin 116 caso activo di Covid 19 na Boneiru. Di e 61 resultadonan di test cu a drenta, nuebe a resulta di ta positivo. Un persona a sali for di hospital y tin sinku persona di Boneiru den hospital cu Covid 19, mientras 12 persona a recupera di Covid 19. Y cu informenan di Covid 19 na Boneiru, laga nos pasa mesora pa nos informacionnan for di Sint Eustatius. Awe ta un dia importante pa e isla di Sint Eustatius, pero promé ku esei nos tin informashon tokante e kasonan di Covid na e isla. Aktualmente tin dos kaso aktivo di Covid na e isla di Sint Eustatius, despues di basta luna sin ningun kaso nobo. Dia ocho di novèmber a raportá un persona ku a tèst positivo pa e vírùs i a sigui e protokòlnan di isolashon i kuarentèna pa ku e kaso aki. No a duna indikashon di e fuente di e kontagio. Djasabra, 13 di novèmber, Departamento di Salubridat Públiko a anunsiá un kaso mas di Covid 19. E persona kontagiá mester a tèst pa sali Sint Eustatius i e ora ei a tèst positivo. A hasi contact tracing di e ultimo sinku dianan y tur e coleganan ta den cuarentena na e momento aki cu reglanan di contacto hopi estricto mirando cu nan ta labora na un resort na e isla. Na e momento aki Departamento di Salubridad no ta mira e necesidad pa a para e actividad di Statia Day y a avisa tur hende pa haci uso di nan tapaboca durante di e varios actividadnan. Y manera indica televidente oyente awe ta un dia importante pa Sint Eustatius. Paso awe ta dia di Sint Eustatius. E fecha di 16 di november ta e fecha cu Statia a bira e prome pais internacional pa reconoce e soberania di Merca, saludando nan cu 11 tiro di canon riba 16 di november 1776, 245 aña pasá. Aktividatnan a kuminsá for di djabièrnè 12 di novèmber i a kulminá awe ku e partinan ofishal bèk den e históriko Fort Oranje despues di sinku aña. For di seis or di mainta a drenta Fort Oranje pa asina kanta e himnonan di Hulanda, Merka i di Sint Eustatius pa asina inisiá e parti ofisial di e dia di selebrashon. Presidente di Komishon Fiho, señor Merkman, a indiká ku ounke falta igualdat entre e islanan di bes i Hulanda, falta di igualdat den edukashon i asta deporte, pero tambe asta entre e hende mes, mester ta gradesido ku na Sint Eustatius ainda tin sierto libertatnan ku mester kuida i sigui apresiá, por ehèmpel naturalesa. E kònsul merikano na Kòrsou, Kirsten Lundberg, tambe tabata presente i a enfatisá e echo ku 245 aña pasá Sint Eustatius tabata e promé pais ku a skohe konsientemente pa rekonosé e 13 estadonan di Merka, solidifikando un amistat di 245 aña. Komisario di Gobièrnu, señora Alida Francis, su diskurso a trata e perseveransia di e isla, ku ounke e ta chikitu, semper a tuma retonan grandi i ta importante pa e habitantenan sa nan historianan i sigui kompartí nan pa por komprondé otro mas mihó i siña di otro. I di parti di Dutch Caribbean Television nos ta deseá Sint Eustatius i tur su habitantenan un Happy Statia Day. Nos ta invitá bo televidente pa despues di Noticiero Estelar pa sintonisá e programa The Gradual Return of Democracy to Statia, kaminda ta duna un aktualisashon di e situashon aya na Sint Eustatius pa loke ta trata demokrasia, ku un kòmbersashon ku komisarionan di gobièrnu Alida Francis i Claudia Toet. I ku informashon di Sint Eustatius televidente nos ta pasa pa nos último espasio komersial. Ora nos ta bèk, nos informenan for di Aruba.